Schöne dra, zwei dihei ze ha, isch, dass ich ei Familie in der Schwiiz han und wenn ich nach Indien fliege, dass ich dort au e Familie han. Get me through another day. Cover me in sunshine. Shower me with good times. Hallo zusammen, ich bin Bria. Ich bin 9, mein zweites Zuhause ist Indien und meine Hobbys sind Rollschuhfahren und Geige spielen. From a distance. प्रेम रतन धन पायो, रत मिलन की लायो। प्रेम रतन, प्रेम रतन धन पायो, मैंने प्रेम रतन धन पायो। ഞാനും എൻ്റെ പേരൻസും എൻ്റെ അനിയനായിട്ട് ഡെലിഗോണിലാണ് താമസിക്കുന്നത്. Das war Malayalam, also meine Sprache. Und ich rede hier. Auf Deutsch übersetzt heisst es, ich und meine Eltern und meine Brüder wohnen da in Däniken. Mir gefällt es an Indien, dass es dort so schön warm ist und dass man dort sendeln kann und auch baden. Es gibt schöne Aussichten und schöne Landschaften und auch alte Gebäude. Es hat mal ein König und eine Königin gelebt in einem Haus und die Königin ist dann gestorben. Der König hat sie so geliebt, dass er ein Grab gemacht hat und dort drüber noch ein Taj, also so ein Gebäude, und das heißt Taj Mahal. Das, was meine Mutter hat, ist Sari, das ist 8 Meter lang. Das, was meine Cousine hat, ist Patewada und das, was ich habe, ist Kurta. Von der Schweiz bis nach Kerala, wo ich komme, ist es etwa 10 Stunden Fliegen. Und meistens gibt's noch einen Zwischenstopp, zum Beispiel in Dubai. Ich habe sehr gerne Bollywood-Filme, weil sie tanzen und lachen und farbige Kleider anhaben und ja. Das ist Mutter Teresa. Sie hat armen Menschen geholfen. Und mein Großvater ist das da. Und mein Großvater hat Mutter Teresa ein paar Mal besucht und sie kennt. In Indien ist vieles anders als in der Schweiz. Es hat dort keine Ampeln und so, fast keine Ampeln und so. Auch wenn wir im Stau stehen mit dem Auto, dann kommen jetzt Menschen und betteln oder Kinder. Und ich will Ärztin oder Lehrerin werden, damit ich in Indien kann armen Menschen helfen kann. Wenn man indisch kocht, dann braucht man ganz viele Gewürze. Und das sind die Gewürze, die man oft braucht. Das ist Okra. Wir kochen jetzt Okra-Curry. Das ist ein spezielles Gericht, das das zweite Zuhause. Das sind die verschiedenen Currys, die wir gemacht haben, und das ist das Brot, das knusprig ist. Das isst man auf einem Bananenblatt. Das war von meinem zweiten Zuhause. Wenn ihr noch mehr wollt wissen, dann tun ihr auf SRF Kids abonnieren. ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬਹਿ।